Halo teman-teman semua, balik lagi bersama Jepasi TV. Di video kali ini, saya akan membagikan tutorial gimana caranya menambahkan rekening lain di aplikasi Brimo tanpa harus pergi ke bank. Nah, jadi jika kalian memiliki rekening BRI lebih dari satu, kalian bisa menambahkannya ke aplikasi Brimo. Karena di aplikasi Brimo, kita bisa menambahkan lebih dari satu rekening. Jadi jika kalian memiliki 3 atau 4 rekening, kalian bisa menambahkannya ke Brimo kalian. Selanjutnya kalian bisa cek saldo dan juga melakukan transaksi di Brimo. Oke, selanjutnya bagaimana caranya menambahkan rekening lain di aplikasi Brimo kita supaya rekening yang kita miliki masuk dalam satu aplikasi. Oke, jika kalian penasaran gimana caranya, langsung aja kita masuk ke tutorialnya. Oke, langsung saja. Pertama-tama di sini kalian harus login terlebih dahulu ke dalam aplikasi Brimo. Oke, kita klik aja login. Oke, sekarang kita sudah berada di halaman utama dari aplikasi Brimo ya. Nah, selanjutnya di halaman utama dari aplikasi Brimo ini, kalian klik aja menu akun yang ada di sudut kanan bawah. Kita klik menu akun yang ini. Oke, selanjutnya kalian masuk ke pengaturan ya. Di sini kalian fokus aja di menu pengaturan. Nah, di pengaturan ini ada beberapa menu, ada pas menu keamanan, update rekening, chat banking, dan pengelolaan kartu. Nah, di sini kalian pilih aja yang update rekening. Kita klik update rekening. Oke, selanjutnya di sini ada beberapa rekening yang bisa kalian tambahkan di Brimo. Di sini ada rekening simpanan, rekening pinjaman, rekening giro, rekening deposito. Nah, jadi untuk semua rekening ini kalian bisa tambahkan ke aplikasi Brimo, baik itu rekening simpanan, rekening pinjaman, rekening giro, dan rekening deposito. Oke, di sini kalian pilih aja ya, rekening mana yang ingin kalian tambahkan ke Brimo kalian. Oke, di sini saya akan contohkan yaitu rekening giro, saya klik aja rekening giro. Oke, selanjutnya di sini akan muncul pemberitahuan seperti ini ya, update rekening. Apakah Anda yakin untuk melakukan update rekening? Di sini kalian klik aja update. Nah, selanjutnya di sini kita diminta untuk memasukkan PIN Brimo kita ya. Di sini kalian masukkan aja 6 angka PIN dari Brimo kalian. Nah, selanjutnya di sini akan muncul pemberitahuan bahwa rekening kita itu sudah terupdate ya. Oke, selanjutnya akan kita cek apakah untuk rekeningnya itu sudah berhasil ditambahkan. Oke, di sini kita sudah kembali ke halaman utama. Lalu di sini untuk mengecek rekening lainnya, kalian klik aja semua rekeningmu di sini. Kita klik semua rekeningmu. Maka di sini akan ditampilkan semua rekening yang ada di Brimo kalian. Oke teman-teman, jadi seperti ini caranya ya untuk menambahkan rekening lainnya di aplikasi Brimo tanpa harus ke bank. Oke, semoga video ini bermanfaat buat kalian semua dan sampai ketemu lagi di video selanjutnya.